Ndeq bani nguik sana ya, kendaitan amaq-amaq kene. Iye, ternyate gaweq ni inaq-inaq kendaitan. Mane jaq kamu ketahuan. Girang ngomeh jok semame. Masih durake jok dengan toaq. Kemudian syirik, mau. Berembe-rembe kemudian malem nisfu Sya'ban, ya. Ndeq tiaq tampunang dosen, para ayyuhal hadirun. Endeng maaf, tawah girang dendem, ndeq taling tapak, endeng maaf. Sengaq ie beng tabot, ie beng tipuh gare-gare dosen, wah kedempen. Syiar Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, habibi rabbil alamin wa imami ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati pimpinan majelis ta'lim, Ustaz Fajri, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga beliau. Hafizahullah wa ra'ah wa matta'ahullahu ta'ala bi tuli umrih bi sihatin wa afiyah wa salamah wa aisyatin radiyah tamah. Amin, Allahumma amin. Yang Al-Fakir hormati pula dani para al-mukarram, tokoh agama, tokoh masyarakat, para ustaz, tokoh pemuda, tokoh adat, ni dani para kadus saq berkesempatan hadir. Begitu juga inaq-inaq, saq ndeq terlalu lupaq, deh. Kanggo lupaq inaq-inaq, nyalaq tebareh. Nggih. Singkatnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Saq kumpulang tiang pelungguh tamian, alhamdulillah. Tekicanin sabar siq Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tekicanin temele ngantih siq Allah Subhanahu wa taala. Laguq saq aran ngantih niki ye lelah. Ndeh. Lelah ngantih jamaah, lelah jamaah. Nah, ni side wah de ngantih. Tiang saq pertame kali ngele deriki tiang ngantih. Nah ni ya, wah. Ye tebales sebenar niki. Tiang oleq asar ketin tokol, beje jamaah kite kan dateng malik. Nah, ni ya, dia sejaman ngantih piran kan tiang. Pelungguh pire jam? Setengah jam, berarti lueqan masih aku kari lemaq kebalik doang, telat mun dia kari setengah jam, ada pada-pada. Ajak sana ndeq, ndeq. Lamun ndeq naraq napi-napi jawab, insyaallah ndeq telat. Nggih, insyaallah. Maraq nike, para ayyuhal hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi nike alhamdulillah Allah kicanin tiang pelungguh tamian sabar. Saq aran sabar nike, para ayyuhal hadirin, mele ngantih isiq. Ndeq, mele ngantih adin saq dateng, ape aran nike, para ustaz, tengkawen, tengantih sabar, mele ngantih. Ye berembe dan sabar baruq nike, wah, ndeq tengeremon. Laguq kawen tejaq ngantih, laguq ngeremon, ndeq sabar aran niki jaq. Ndeq tekanggo maraq nike ya, para ayyuhal hadirin. Nggih, alhamdulillah tebeng sabar siq Allah Subhanahu wa taala. Niki nikmat luar biasa, para ayyuhal hadirin, sabirin. Ni as-sabirun, niki adalah orang-orang yang diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, ndeq tetaun rekengan, siq lueq pahale dengan saq sabar. Mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh tamian dengan saq sabar. Napi basen, "Innallaha ma'as." Nah, no. Innallaha ma'a, ma'a, kadun ma'a, ma'a, ma'iyah, bareng-bareng. Maksudnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala selalu datang. kepada orang-orang yang senantiasa sabar. Lamun mele tulung siq Allah Subhanahu wa Taala, kereng-kereng sabar. Tiang orang agak sabar. Mbe napi sabaran ke tiang? Kuman laku. Ne, sabar. Nah, sih. Anu, kan, mbeh ke waya nyaman bedahan, araq irap waya-waya niki, amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin, ya Allah, amin. Nah, meno, mangat-mangat mentie. Ye, kene. Nah, niki baya ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki nggih. Nah, niki baya ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, niki saq syukur, tebeng taraq mele sabar, tebeng sifat sabar Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, niki telatih doang kesabaran, sengaq lemaq. Leq puase niki harus beleq sabar. Leq puase. Kurang-kurang sabar leq puase, je melen siri doang. Apalagi ndeq naraq tian, biase lamun kurang kosong-kosong isin tian tenike melen siri-siri lonto. Silaq lamun pelambaq, lamun pelinggih lapah. Kaq melen tesili ape melen dewa senyum? Sengken senyum dengan lapah. Neneq nu sengke dengan senyum lapah, ai, mele nganget doang ruen. Sai serapet mele, mele doang. Nah, niki baya ya hadirin. Alhamdulillah, telatih sabaran semakin. Nggih, mudah-mudahan termasuk dengan sabar lemaq puase. Amin. Allahumma amin. Kedua kali salawat serta salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh samian, Nabi akhir zaman. Nabi saq paling mulia di antara para nabi yang nenten pernah pendaq, ndeq uah pendaq, nenten uah abot, nenten uah ipoh inget tiang pelungguh samian. Bahkan ketika naik jok Sidratul Muntaha, pang tiang pelungguh samian adeq saq milu bae pelungguh samian tersebut. Nggih. Bagaimana sebutkan dalam tarahim nika, baya ayyuhal hadirun? Napi unin leq tarahim nika? Wa ilal muntaha rufi'ta kariman wa sami'tan nidaa alaika salam. Unin, nggih. Niki baya ayyuhal hadirun. Wa ilal muntaha rufi'ta. Dan menuju Sidratul Muntaha kami angkat engkau, wahai Muhammad. Wa sami'tan nida, dan engkau mendengarkan seruan sambutan yang menyambutmu ketika berada di langit-langit. Napi unin sambutan nika? Alaikassalam. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad ndeq mele sebut mesaq, alaika. Kap nika ye aran lamun sedara ilmu nahu, napi aran niki, baya ayyuhal hadirun? Ye aran dhamir yang menunjukkan mufrad, mudzakkar, mukhatab, aran istilah. Mufrad sekeq dengan, mudzakkar dengan mame, mukhatab satu kance ngeraos, sekeq dengan tersebut. Berarti Nabi Muhammad doang tersebut. Nabi Muhammad ndeq mele sebut mesaq, adeq pelungguh senamian tersebut. Ape base Nabi Muhammad? Napi base Nabi Muhammad? Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Niki wonten tepekangen siq Nabi Muhammad, baya ayyuhal hadirun. Ite naq bejenge, abot de beselawat. Ne, neneq pade abot beselawat, baya ayyuhal hadirun. Mangkin ketenaq mulaguq beselawat. Ne, angkat suare beselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud angkat, jadi ndeq nyembaq lalo, nyurak nyembaq lalo. Nggih, biase-biase lah menoq kenang. Laguq yang penting beleqan volume sekecet doang. Sekecet. Ndeq maraq tiang jajakan ndeq tepebeleq, ye mule beleq. Nggih, tebeng ke ciri khas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tebareng-bareng beselawat tipaq Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad ndeq uah pendaq, nenten uah abot, nenten uah ipoh inget tiang pelungguh samian. Mangkin ite beselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadu selawat biase, nggih, selawat Badar. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Sin Habibillah. Besolawat baruq angkat suare sekediq baruq nike. Ndeh, mudah-mudahan temaraq base niki wajabat lahul jannah, wajib temauq surge. Yastaghfirullahu lana jami'an, kelapuq tampunang dose siq Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Nggih. Kemudian, Pak Yai wal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, peteng menah, peteng menah, peteng menah, peteng menah, peteng malik. Demen ka peteng? Menah malik. Demen menah? Peteng malik. Demen peteng? Menah. Nah, nengkah nini peteng malik terus tu, ya kiamat nah terus. Nah, niki nggih, peteng menah, peteng menah, peteng menah, muq mangkin ternyata kadang semendaq tebedait kance sai? Bulan puase, bulan Ramadan daraq irap, inaq-inaq nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudahan tetep sehat deh maq bedait kance Ramadan niki nggih. Ade saq tetu-tetu sehat wal afiat gawe puase. Sehat wal afiat gawe taraweh. Nggih, mudah-mudahan saq rajin taraweh, dendeq ndeq awal doang tu pade geger. Ni awal doang tu geger taraweh, ndeq mang ngebang wante lampaq. Malam kedue, nane ngebang. Malam ketelun, nane siap-siap deme ngebang. Malam keempat, besuh lalo, taun tokol doang. Terus terem, ngandut terus. Pirang ngase, pade jam 3 nyawe. Ndeq sembahyang taraweh. Allahu Akbar. Salamatan wal afiyah min dzalik. Nggih, nah, mangkin angkaq ie persi juluq mangkin, nggih. Untuk menghadapi bulan Ramadan, mbe enten para ulama salafus saleh menyambut bulan Ramadan niki. Ya, alhamdulillah, sebelum tu Ramadan laguq araq ite dait juluq sekeq malem lemaq nike. Piran malem nike? Nisfu Syaban. Piran taun? Piran malem Selase? Lemaq bianan dah. Alhamdulillah, silung-silung peteng menah nisfu Syaban teniki. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nike Pak Yai wal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nisfu Syaban lemaq bian, nggih. Napi keutamaan nisfu Syaban nike Pak Yai wal hadirun? Zakara Subki, ne, bahwasanya Imam Subki menyebutkan, anna lailatan nisfi Sya'ban, bahwasanya malam, anna lailatan nisfi Sya'ban, bahwasanya malam nisfu Sya'ban nike tukaffiru dzunuba sanah, menggugurkan, menghapus dose selama setahun. Iye base niki Pak Yai hadirun. Zakara Subki anna lailatan nisfi min Sya'ban tukaffiru dzunuba sanah. Bahwasanya malam nisfu Sya'ban nike bisa menggugurkan dosa setahun. Nah, lemaq bian. Lemaq bian nike dosa setahun tu. Taq waliwa. Tampunang siq Allah Subhanahu wa taala. Yang pembahasan para ulama, itu pemutihan lemaq bian. Pemutihan ape? Aten, aden saq putih. Aden saq ndeq abot. Ndeq ipoh ibadah, ndeq ipoh ngaji, ujan-ujan sekediq, alah, ndeq tengah ngajian. Neh, ujan-ujan sekediq, ah, maiqan becimbut, bae mai. Oh, neh. Tokol-tokol sambil boye TV, demak kacang, mun sambil moye. Ah, maiq lalo irapan terus. Anike para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ngin lemaq pian kesempatan emas, para ya ayyuhal hadirun, untuk menghapus dosa, untuk memperbaiki aten, untuk memberikan putih dalam aten. Ayaq kembe adeq rajin ibadah leq bulan Ramadan. Ni mbe entan ndeq mele pacu-pacun Ramadan. Leq awal doang, akhir-akhir lain cerite. Ipolak foto doang tibe. Nggih, ngerti kena polak foto? Awal pacu demen wah taek, polak nengkah rajin. Ah, nike para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq maraq nike. Nggih, mangkin proses. Oleq mangkin, silaq. Sebenar wah laeq oleq Rajab, oleq. Laguq wah liwat Rajab adeq mangkin wah Saban. Maraq malem sekeq yang luar biasa, tukaffiru dzunuba sanah. Menggugurkan dosa setahun. Laguq, araq laguq niki. Baruq malem nisfu Syaban nike bisa menggugurkan dosa tiang pelungguh tamian selama setahun apabila persiq aten te juluq sebelum te bedait kancen malem nisfu Syaban nike oleq perkare-perkare. Pertame adalah oleq dengan saq girang durhake jok semame. Girang nimbal. Neh, girang nimbal, girang ngomeh semame. Nah, ni jaq berembe-rembe kemudian lemaq malem nisfu Syaban, berembe-rembe kelueq isiq peputiq ate ne. Berembe-rembe atau maraq ibarat tiang pelungguh tamian berembe-rembe kelueq kadu prokelin, ada yang bersih, ada yang putih, ada yang glowing, ndeq nini. Ah, ndeq nini. Sengaq kemuliaan nike ndeq tiang mauq. Neh, lamun mati girang ngomeh jok semame. Nah, araq girang? Nah, araq ni girang, ndeq bani, teduh. Ndeq bani nguik sane ya, kendaitan amaq-amaq kene ne. Iye, ternyate gaweq ni inaq-inaq kendaitan. Mane jaq kamu ketahuan. Aneh, aneh. Aneh, aneh jaq kendaitan mane jamaah ni. Neh, niki persiq juluq. Sebelum tedait malem nisfu Syaban, persiq angen, persiq diriq. Oleq saq girang ngomeh deq semame. Ngendeng maaf. Neh, ngendeng maaf. Lemaq bareh ngendeng maaf, nggih. Ini kena nggih. Ini maq irap semperak, semer jari. Nggih, nggih. Aman, aman, inaq kesel. Nggih, maraq nike para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Kedue, harus tiang pelungguh tamian nike, pertame, ndendeq durhake jok dengan toaq. Kemudian, ndendeq sirik. Kemudian, saq keempat, ndendeq dendem. Nah, lamun masih araq salaq sekeq empat sipat leq dalem diriq, dendem, girang ngomeh jok semame, masih durhake jok dengan toaq, kemudian sirik, ndeq mauq. Berembe-rembe kemudian malem nisfu Syaban, lemaq pian. Ndeq tiaq tampunang dosen para ya ayyuhal hadirun. Laguq lamun saq empat niki ndeq araq, tenang, tampunang dosen. Laguq lamun masih saq empat niki jaq, oh. 250 malem nisfu Syaban ne dait, ndeq ne tampunang dose. Nggih. Begitu juga, bi apapun malam-malam yang mulia, ndeq tiaq mauq keutamaan lamun masih empat sifat baruq nike. Salamatan wal afiyah min dzalik. Masih dendem jok batur. Masih saling gedekang, ndeq saling sapa. Ndeq saling kewaq. Aneh. Aran ndeq saling kewaq? Ndeq bani ngembuk doang ni nane jamaah kenane engkah. Engkah bani ngembuk kenane ya kendaitan. Nunduk kendoang karing nane jam. Ane bakat ngisi pengajian ni nane jam. Nggih. Nike para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, bersih angen tejuluq sebelum lemaq bian. Niki lemaq bian para ya ayyuhal hadirun mangkin kesempatan. Endeng maaf, tao wah girang dendem, ndeq saling tapaq, endeng maaf. Misal ndeq maafang, ya kedoa, ni urusan yang penting ite wah ngendeng maaf. Demen tuang ngendeng maaf, tetep tesolah endah jok nie. Ndeq lani ndeq maafang, sikit tekedek ite, ning ganggu masih. Nih, ndeq ganggu. Maraq nike para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki perlu bersih di dalam diri dulu, nggih. Adeq saq mauq keutamaan lemaq bian niki. Lemaq bian sekali setahun, para ya ayyuhal hadirun. Kesempatan. Setahun tampunang dose, ya ayyuhal hadirun, ya Allah, berembe tante ni baju leq Ramadan, ya insyaallah. Sengaq ie beng tabot, ie beng tipuh gara-gara dose, wah kedempen. Ne, wah peteng dindang lalo angen, temaraq nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena nike, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari. Nggih, kita bersih diri untuk menghadapi Ramadan niki. Kepada niki tiang doang masih kotor, masih duwe dose, masih duwe entang kedurhake, masih duwe entang kenoaq. Nggih, tiang balik paling noaq mbeane. Nggih, pelungguh ndeq bawaq tao tiang paling atas noaq, tao ketekoloq. Nggih, manten wi bian araq gurung keleq bawaq taon tokol, aku leq atas to ketokol. Kinoaq kenu. Iya, kembeq dengaq lamun keleq bawaq ndeq pengitan tadahan. Ya pun tekoloq leq atas, iya no cerite, meno kan cerite. Laguq noaq, isiq kira bediq kembeq dengaq gurung keleq bawaq, tao. Laguq ndeq keleq atas, ndeq penggitan. Meno tadahan, jari ndeq serba salah jari maraq niki. Nggih, nike ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Laguq ya Allah, eke nangis, ikiro asik pas wi bian niki jaq deh. Dengaq gurung keleq bawaq, maq aku leq atas, ya Allah, uning maraq niki. Niki ruen siq noaq ke tiang. Ie kenang ke badan tante, badan tante masih nengiaten, tapi nu kenang ke niki nggih. Ndeq teman solah tiang masih. Teguq tebareng-bareng peririk diriq. Tebareng-bareng. Ya, ada sa watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Niki ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian demi tuah bersih diriq, insyaallah bajun tuah leq Ramadan lemaq. Ni insyaallah ndeq tepolak foto maraq baruq istilah nike awal doang to tegege. Malam keempat, kelima, keenam, jaq mulai ite mundur, sap maju, ite mundur. Mele ite mundur tu, balen ite temomot. Ndeq mele jok masjid. Atau misalnya abot laloq jok masjid, ke sembahyang mesaq, ente inaq-inaq. Nih, aneh kebesuhan malik. Ni unin ulama ni. Ni nane kendaitan ni. Tesindir base ulama ni, meni unin. Kana salafu yastaqbiluna Ramadana bi anwa'i ta'at wal ibadah. Laeq ulama-ulama, lamun ulama-ulama salaf, atau ulama-ulama kita terdahulu, niki ya ayyuhal hadirun, napi baca? Yastaqbiluna Ramadan, ketika nia menghadapi bulan Ramadan, mereka senantiasa menghadapi bulan Ramadan bi anwa'i ta'at wal ibadat, perbaiki ibadat-ibadah. Romboq ke nilai ibadah, romboq nilai taat jok Allah Subhanahu wa taala. Bi khilafin nas al-an, berbeda nite nane. Yastaqbiluna, mereka menghadapi bulan Ramadan. Demen yaq menghadapi bulan Ramadan, demen yaq tame bulan Ramadan. Siapang tenda paden tante sambut. Aku apa ite sambut ite jaq? Apa siq perlu ite jaq? Bi anwa'il mat'umat, dengan macam-macam makanan. Silaq. Li lueq makanan lamun tebebuke. Lamun laeq ulama-ulama laeq ndeq nindang tatian, yang penting taatnya semakin lueq, ibadahnya semakin lueq kepada Allah Subhanahu wa taala. Laguq ite jaq adeq bae ibadah nomor 550, pokok lueq isiq tebebuke. Yang penting araq es cendol neto, es teler neto, pulek neto, pelecing neto, pecel neto, olah-olah neto, serebok neto, sate to nendah. Ndeq, niki kandoq-kandoq kering, ndeqman saq nyebur. Kelaq santen, kelaq bageq, kelaq siaq, peries panas. Ah, ada kelaq, ah, kelaq peries panas, bener sikit, Pak. Peries panas, kelaq santen, kance kelaq siaq. Niki ruen, telu, kandoq kelaq doang. Ndeqman sambel, ndeqman sambel baruq endah. Sambel manuk, sambel tempe, sambel udang. Ah, tu nah endah. Silueq. Niki ruen keadaan ite, Pak, ya ayyuhal hadirun. Tetu napa ndeq? Tetu mangkin ite jaq makanan doang bit perembun, embe ruen ade saq lueq isiq bebuke. Lemaq engkah lebaran terus muntah pineng. Apa isiq kenyawu lueq kelelah keberutang muni ne. Ye berutang, ternyate isiqne bebuke. Allahu Akbar, salamatan wal afiyah min dzalik. Dendeq menu. Nek seadanya, wah ape saq araq, wah. Anden daun madeng, base nete maring apa madeng muni nete? Ah, madeng, madeng, madeng. Badan demun batan jaq madeng, muni nake jaq maring, muni kata dah. Maring, oh maring, maring. Nike fa ya ayyuhal hadirun, ape saraq wah tempe mampun beli tempe, dendeq kawe sampe berutang icit beli makanan, icit bebuke. Ne, wapahan puase je penoq makanan, lemaq engkah lebaran mulai pinang sekanduq sie doang isi. Kembeq niri tenaq saraq isi nyaur tawah kedung lalo. Nane doang wah tepinang ape isi ke belanje puase lemaq muni. Ape beli? Icit bebuke, wah, ya, piaq pasti, wah. Ne, ape tebuke? Ah, semampun, inaq-inaq. Nggih, dendeq paksaang diriq sebagian sanike. Makanan penoq, laguq kadang-kadang sunat Nabi bit lupaq. Ape saq sunah? Kurme. Kanduq kelaq bejereten. Saq sunat ndeq araq bae kemiluan. Allahu Akbar, ajin es jaq araq, ading kurme jaq kabot. Araq entan menu? Penoq. Ndeq nape araq doang. Ye penoq zaman mangkin. Nggih, silaq. Ajin kurme jaq aji 2.000 ndeq naraq. Ajin pecel 5.000 jaq bakso araq keno. Nah, naq lalo isiq beli kurme, ren enggaq neni isiq ajin pecel doang. Araq ane dah beli kurme, isiq pecel juluq, yang penting mauq sunah. Unin, menulah unin juluq. Nggih, maraq nike, Pak Yayu hadirun. Nggih, jadi niki ite keadaan temangkin enggaq bit pikiran, enggaq ite menghadapi Ramadan, mbe entan tade talueq makanan, tade talueq minuman. Isiq te bebuke. Laguq lamun laeq para ulama-ulama, mereka senantiasa menghadapi bulan Ramadan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ape keromboq taat kenane? Nggih, ape keromboq ibadah saq perlu keromboq nane leq bulan Ramadan? Kembeq? Karena mereka mengetahui, sadar bahwasanya di dalam Ramadan tersebut minal yumni wal barakah. Karena anugerah Allah, naungan Allah, kasih sayang Allah, karunia Allah siq penoq turun. Keberkahan siq penoq turun. Nah, itulah yang mereka harapkan ketika melakukan ibadah nike, ade saq turun anugerah, inayah, serta karunia Allah Subhanahu wa Taala kepada mereka. Ye ampuq pacu ibadah jaq Allah Subhanahu wa Taala. Ite jaq pokok tebesoh doang. Ndeq tuah ineng taat, tepacun, ibadah ndeq tuah. Yang penting tian tuah kenyang. Yang penting maiq irap tebebuke. Demen wah maiq isim bebuke mung kemantang. Demen wah kemantang mu abot lalo teraweh tao beselanggah doang menindang kebesuhan. Allahu Akbar, salamatan wal afiyah min dzalik. Nendeq maraq nike, Pak Yayul hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadana minal yumni wal barakah, latamannau an yakuna haulan kamila." Base Nabi, nggih. Seanden manusie seno ketaon. Sebenar wah taq ketaon nike, Pak Yayul hadirun. Wah taq ketaon, beli ujan, dengah dah. Anu. Seanden tiang pelungguh samian nike ketaon, Pak Yayul hadirun, wikan. Neh, pahami atau tiang pelungguh samian nike senantiasa napi aran nike sadar. Ape saq araq leq dalem Ramadan nike dengan penuh anugerah Allah. Bahwasanya leq Ramadan nike penuh dengan keberkahan, penuh dengan anugerah, karunia, inayah, rahmat, maghfirah Allah Subhanahu wa Taala siq penoq leq dalem bulan Ramadan. Dengah de laguq ni. Ndeq kedengah diq ke tiang kenang. Beleq ujan jamaah dah. Upek kene wah dengan-dengan taq nyongkolang eno nyek kende itan. Adeq bede. Nah, nike, seanden manusie tenu ketaon. Ape saq araq leq dalem bulan Ramadan nike bahwasanya keberkahan, karunia, anugerah, rahmat, maghfirah Allah Subhanahu wa Taala sangat siq beleq turun leq bulan Ramadan. Latamannau an yakuna haulan kamila. Niscaye tiang pelungguh samian mele adeq entan Ramadan nike setaun pun. Pun Ramadan, Ramadan doang. Nane ite tetun temelen, adeq entan Ramadan, Ramadan doang pun. Kemben, adeq entan tetep maiq isiq tebekelor. Sengaq kelueq-lueq kandoq telamun puase. Bareng engkah tepuase, biase-biase kandoq. Niki, Pak Yayul hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Niki keadaan tiang pelungguh samian semangkinan nike, Pak Yayul hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nike mangkin, ite bareng-bareng. Mbe ntan teriksaq mangkin. Adeq saq araq beromboq nilai ketaatan jok Allah Subhanahu wa Taala leq Ramadan nike. Adeq saq araq beden Ramadan saq julu kance Ramadan saq mangkinan nike, Pak, ya ayyuhal hadirun. Nggih. Ramadan saq julu, makanan doang bit pikiran. Mbe ape isiq tebebuke, kawen teberutang. Mangkin jaq ape saq araq. Yang penting te ndeq berutang. Maraq nike, kance dahulukan kurma. Nike, Pak, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mbe ntan temangkin jaq adeq saq mpelueq taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, maraq nike. Adeq saq araq bede. Adeq kualitas temangkin. Nggih. Ni kadang-kadang laun isiq makanan doang bim pikiran. Uleq zohor meriap sampe magrib. Maraq nike. Meriap doang, tepawon doang, bih waktu ni siq tepawon. Mendingan sambil beselawat jaq meno kan, siong saing, ini gaye. Beti ketok kadun, "Goyang tuh mencari, oh, indahnya," oh, nin. Sambil goyang-goyang beti ketok, apalagi saq bedoe FB Pro, live streaming kan. Allahu Akbar. Niki ruang keadaan tiang pelungguh tamiang, Pak, ya ayyuhal hadirun, semangkinan nike. Coba tekai due beselawat, silakan, ndaq kai meriap leq zohor, misal, ndeh. Aku wah, ndeq, wah, meriap leq zohor lalo, jangan, deh. Duit lalo makanan ni kelor, aran. Nek teket asar, wah, sekediq-kediq, meno kan. Dene duit lalo, wah, nande, jangan, deh. Yang, oh, ngaji asar berarti, oh, ane berarti zohor sampe asar, meriap, nggih. Ning kembe-kembe. Laguq segera zohor sampe asar, meriap, pengoneq dah. Ape jadi periapang, pire macem, jaran 10. Hah? Oh, kengaq saq pulek, sekeq. Kemudian, ape malik? Kandoq kelaq, due, telu, wah, no. Ya Allah, kelueq bekelor. Tapi endah, ndeqman sambel. Sambel tempe lain, sambel udang lain. Pire wah ni kandoq? Empat. Bareng ndeqman uleq ngaji beli nen jaje-jaje leq te, ndeqman. Ndeqman araq serium pelecing, oh, baiq ni, beli. Ndeqman senek-senek gorengan, beli. Alah, cilueq. Allahu Akbar, niki ruang keadaan. Niki coba kualitas ibadah semakin perhatian. Nah, niki Pak ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Misal de meriap tampilan lah istighfar. Astagfirullah. Main, nah, udah terengah. Ni sampean kawen tiktokan, live streaming. Meno kan, sambil meriap, sambil meriap, sampai lupaq siaqan. Sampai lupaq acanan. Sampai lupaq dagi rengong kadang-kadang. Pokok saq mauq tiktokan atau mauq FB-an. Maraq nike, salamatan wal afiyah min dzalik. Nah, ndeq maraq nike, Pak ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangkin bermintan ala kulli hal, ane saq kualitas ibadah tiang pelungguh samian maksimal di sisi Allah Subhanahu wa Taala leq Ramadan niki, nggih. Ane ndeq lueq lalo tekadu bejorak-jorak. Alhamdulillah, tepinaqang pengaji misal bilang asar, alhamdulillah. Laguq baris sangkah tengaji nu ike, deh, perhatiang, dah maraq nike. Udah dateng tengaji, baca istighfar, uleq tengaji, subhanallah, walhamdulillah, wala, sambil mano dah, baca zikir dan lain sebagainya. Timbang te ngeraos-raos ndeq kena. Maraq nike, Pak ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Begitu juga dikatakan, kana Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, Pak ya ayyuhal hadirun, alhamdulillah. Tiang tekicanin ke ziarah jok beliau, laguq wah ninggal, nggih. Jok makam beliau tu Masileh aran. Masileh aran daerah atau makam beliau, leq Hadramaut, Yaman. Alhamdulillah, sampun tiang ziarah leq beliau, nggih. Kadang-kadang saq wah ninggal, maraq nike. Nih, nike Habib Abdullah bin Husain bin Tahir nike, "Idza aqbala Ramadan." Lamun wah tame bulan Ramadan, ya tame bulan Ramadan, jama'a auladahum. Kumpulang ke bije jarin. Kelapung kumpulang bije jarin. Wa ahadahum ala ziyadatil amali fihi. Kemudian suruq nanjurang. Neh, ape perjanjian aden saq beromboq amalan bije jarin, aden saq beromboq amaliyah bije jarin, ibadah bije jarin. Niki luar biase, Pak ya ayyuhal hadirun. Fasa'alahum wahidan wahidan amma yuriduna ziyadatahu minal amal. Kemudian ketuan ke sekeq-sekeq bije ni si Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Side anak, kapai romboq ibadah nane Ramadan sanin? Oh, aku jaq kerajin baca selawat. Oh, side, aku jaq kerajin baca Al-Quran. Oh, side, oh, aku jaq kerajin baca tasbih dan lain sebagainya. Teromboq-teromboq ibadah. Falamma dzakara kullu wahidin nau'an minal amal. Kemudian ketika sebut isi bijajarin araq bi romboq-romboq amal nike, oh, aku jaq ni keromboq abah, aku jaq ni keromboq ibadah kabah, aku jaq ni, ni, ni. Napi basen Habib Abdullah, fabaka, bakal Habib. Ternyata Habib Abdullah bin Qasim bin Tahir nangis, supaya yuladzir, nangis. Napi nangisang? Wa yaqulu, kemudian bijajarin beketuan. Nggih, maka nangis, wahai Abah, apa penangis, wahai Abah? Wa yaqulu, kemudian Habib Abdullah bin Husain bin Tahir mengatakan, "Abki li'annani ma aqdiru an azida amalan." Neh, aku tangisang kendeq bau romboq amaliyah. Nangis Habib Abdullah bin Husain bin Tahir gara-gara ndeq bau romboq amaliyah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala ketika bedait bulan Ramadan. Kembeq ni pun ndeq bau romboq? Sengaq leq luar Ramadan, dalem Ramadan, ye full 24 jam ibadah doang isin Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Nangis manti padahal ye ibadah doang full. Kembeq bin tangisang, ndeq bau romboq, sengaq wah full laloq jadwal. Maraq tiang lah menurut, full jadwal tayang oleh oneq jam 7 sampai nane jadwal tayang. Nah, nike para ayyuhal hadirun. Nek, Nabi basen, "Li'annani ma aqdiru an azida amalan, li'anna jami'a awqatihi qabla Ramadana fi ibadatin." Ni ndeq araq bau romboq ibadah kaku jaq. Kembeq? Sengaq leq selain bulan Ramadan, wah full waktu untuk gunakan saya ibadah pada Allah Subhanahu wa Taala. Wa yaqulu, "Ya auladi," wahai anakku, basen Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, "Hal minkum man yabi'u li waqtahu?" Apakah araq mele jual waktu mai? Mai jual waktu kebeli, adeq beromboq waktu kaku, adeq ie kadu ibadah, adeq araq beromboq nilai ibadah jok Allah Subhanahu wa Taala, basen Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Niki para ayyuhal hadirun, bin tan temakin adeq saq romboq ibadah secara kulli hal. Saq uiq lueqan tan tekadu untuk makanan-makanan doang. Mangkin jaq coba lueqan tan baca istighfar, tasbih, dan lain sebagainya. Pokoknya yang bernilai ibadah. Taoq nuiq meriap tu waktu dengan ngaji. Nane jaq tengaji, juluan taoq temeriap. Nah niki araq perbuahan terjadi. Adeq saq araq nilai laguq tadi ke ndeq bau tegawe, lamun ndeq man persiq diriq sebelum menghadapi bulan Ramadan. Persiq diriq juluq para ayyuhal hadirun. Nggih, sebelum tebedait kance bulan Ramadan, terutama nu leq sifat-sifat saq baruq nike. Nggih, adeq saq mauq tampunang dose lemaq bian, terutama leq malem nisfu Sya'ban. Nggih, saq kirang saq araq taoq gedek jok batur, engkah gedek. Saq ndeq wah besapaan, besapaan mangkin, nggih. Besapaan ndeq araq makne, ndeq besapaan. Lemaq lamun tetep ndeq besapaan, burung ie tetanjaq kandoq pulek laun, burung ie tetanjaq pulek, nggih. Adeq tetanjaq pulek lemaq Ramadan, sapaan, nggih. Laguq lemaq ndeq engkah Ramadan, engkah besapaan, ndeq kanggo masih. Ndeq ape kene lebaran? Nah, kene lebaran berarti besalam-salam, engkah besalam-salam. Jari ngengosin malik, salamatan wal afiyah min dzalik. Ni pade doang kene, berarti Ramadan te ndeqman berhasil lamun maraq nike para ayyuhal hadirun. Oleh karena nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nah niki nggih, niki saq perlu tegawe, terutama saq perlu betul-betul lemaq nggih. Yo, tatkala puase Ramadan nike, tatkala bedait kance bulan Ramadan adalah shoma Ramadan, puase Ramadan. Man shoma Ramadan, sai-sai puase Ramadan. Apa hukum tu puase Ramadan? Wajib. Bagi dengan saq wah beleq. Berarti aku sama si kodeq jaq ndeq keman wajib. Wah wajib? Kan ndeq wajib unin bagi kanak kodeq lamun dengan puase. Ya, ie unin leq ibarat kitab, tidak wajib puasa bagi anak kecil, unin. Nah, ie unin niki jamaah berembe model seni coba ketuan juluq nunasang. Ah? Wah toaq ko. Kerah wah toaq dulu. Temal jari. Toaq ko ni, ya Allah. Nah, ni maksudnya anak kecil saq ndeqman baligh. Tiang jaq wah baligh 500 taun 60 buah dulu baligh. Wah kelaeqan tebaligh kite jaq. Nah, nike para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Man shoma Ramadan, sai-sai puase Ramadan. Wa qamahu, dan terawih. Nah, niki harus tegandeng niki para ayyuhal hadirun. Dendeq puase rajin terawih abot. Atau terawih pacu puase abot. Harus kedua Ramadan. Mumpung Ramadan, para ayyuhal hadirun. Enggak tao tededai te terawih nike masalah Ramadan doang. Selain Ramadan nabai dengan tarawih berembe kita kepacu ni mele tarawih ni nini. Neh, nah nike para jamaah hadirin. Sai-sai puasa Ramadan. Wa qamahu, sembahyang tarawih. Imanan, karena iman. Tapi kena iman, percaya, lamun puasa meni-meni mauq, percaya atas balasan-balasan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percaya ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahtisaba, dan semata-mata karena Allah, enggak-enggak tujuan puasa karena Allah. Tujuan puasa adeq saq teridhoi isiq Allah. Tujuan puasa semata-mata adeq saq rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tujuan te sembahyang tarawih untuk mencari ridha Allah dan untuk senantiasa mendapatkan predikat ketakwaan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi mauq te nike, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan senantiasa mengampuni dosa-dosa tiang pelungguh tamian saq wah liwat. Niki jadi bersih lamun tetu-tetu puasa. Lamun tetu-tetu qiyamul lail, tarawih, tetu-tetu semata-mata mencari ridha Allah, mendekatkan diri kepada Allah, ya tujuan puasa, insya Allah. Sugul teleq puasa, ndeq naraq pemariqan sekecet pun dosa-dosa saq wah liwat tapus siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki nggih, mun ndeq males-males lemaq tarawih nggih. Tepaksa diri, tepaksa. Ndeq mampu nganjeng tokol, panggel dengan nganjeng tokol. Pokok yang penting ndeq sampai tinggalang. Paksa diri. Nggih, sehingga niki sekali setahun mun dait Ramadan selanjut niki para jamaah hadirin. Ndeq nyesel telemaq masalah. Nggih, nyesel, ndeq tekanggo nyesel. Nggih, adeq saq ndeq nyesel niki mangkin temulaiang. Nggih, sebelum tedait. Adeq saq senantiasa adeq saq araq kualitas ibadah kediq. Nggih, araq perbedaan ibadah-ibadah saq kance Ramadan, Ramadan saq wah liwat. Nah niki doang julu jamaah nggih. Nggih, wah entas julu jamaah nggih. Lemaq lanjut nggih. Nah, lemaq malik nggih, ampura sekali lagi sengaq telat baruq sekediq. Ampura agung sinampura. Mangkin tetutup isiq doa tebareng-bareng doa. Mudah-mudahan sampai bulan Ramadan dengan penuh kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan telemaq bian kelapuq dosa salaq atau mangkin telapuq dosa salaq tampunang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan lemaq bian mudah-mudahan sama-sama kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan penuh mengharap ridha Allah, adeq saq tampunang bae dosa salaq selama saq wah liwat-liwat. Amin. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمنا والطف بنا واحفظنا وعافنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم ارزقنا صحة في تقوى وطول أعمار بحسن أعمال وأرزاقا واسعة بلا حساب ولا تعب ولا عذاب ولا تبعة ولا عتاب ولا تعرض ولا سؤال، مصروفة في أكمل الطاعات وأفضل القربات كما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي.